Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan Sevinç. Bugün sizlerle ne şey denir buna? Öğütücü makine videolarını izleyeceğiz. İşte çeşitli eşyaları parçalayarak rahatlatıcı videolar çıkarıyorlar. Evet, lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Şu anda evet. Of. Ses olmayınca kötü ama ya. Geri al. Müzik yoksa aç. Yok. Uf, çok iyi. De bunda parçaladıkları bazı şeylere içim acıyor. Mesela bu. Ben bunu biz nasıl alıyoruz? Sen ne yapıyorsun? Monopoly. Bu makine neden bu kadar seviliyor biliyor musunuz? Ve parça parça ezerek şey yaptığı için. Ay nasıl bir şekilde. Yani normalde onları esseniz çıt diye ses çıkmaz. Parça parça parçaladığı için öyle ses çıkıyor. Of çok iyi. Nimetle oynamasaydım be kardeş. Hadi karpuz tamam, karpuz bu tür şeylerin ana maddesi. Bu telefona acımayız bak Nokia. Ne yaptın lan? Ama zaten çözemezdin ki. Yine bir iPhone parçalıyor. Gerçek iPhone olduğunu nereden anlıyorsunuz arkadaşlar? Buradan. Ve şuradan anlıyorsunuz arkadaşlar. Biraz ezildikten sonra ekranı kapanıyor. Evet. Gıcık oldu makine. Bakın siyah oldu ekranı. Ve içinde anakart var. Ya aşırı derecede gerizekalı bir şey ama aşırı şekilde de rahatlatıyor saçma bir şekilde. Spagetti makarna gibi oldu parçalarında. Monopoly tapuları. Monopoly'nin aynısı bende mi? Belki sen farklı Monopoly zannediyorsun. Kibrit. O kibriti aslında parçalarken bir yansa var ya çok güzel olur. Yani ne meyve varsa parçalıyor arkadaşlar. Acımıyor. Videodan sonra çarpıldım orasını biliyorum. Evet, cidden parçalamadığım meyve kalmadı. Kokonat bile parçalıyor artık. Abi o parçaların iPhone'lar var ya. Onlarla bir tane iPhone 11 parası var hepsinin toplam. Bu da geçiyor. Ne iPhone 4 tane mi falan parçaladım. Sigara. Parçala kardeşim. Parçala ki onları kullanamayız. Kamu spotu. Sigara kullanmak kötüdür. Sigara kullanan her 10 kişiden 8'e diyecek bir şey bulalım, boş ver işte. Sigara
zehirli ve zararlıdır. Sigara içmeyin. Etrafa değil kendinize zararınız olur. Ve etrafa da zararınız olur. Hadi kendinize bırakın. Başka yerlerde içtiğiniz için başkaları da soluyor aynı havayı ve onlara da ya niye bu kadar sardı bana bu? Boş ver bana ne? Nasıl olsa dinlemeyecekler. Bu ne be? Ama sesi güzel. Aa bunlar çok güzel. Köpük ya da kinetik kumu. Köpük sanırım. Ve kinetik kum. Daha kaç tane şey parçaladı? Aa şeylere gitti. Çarklara gitti biri. Bir şey mi aslında parçalandıktan sonra çıktığı yerden tekrar toplayıp slime yapabilirsin. Yapamam. Evet, göz yaşartmadan soğan doğrama tekniği. Aha geldik. Bu tür videoların kralına. Karpuz. Sanırım normalde bu makineler kıyma falan yapmak için. Hadi. Oha. Abi karpuza desen veriyor resmen, bu karpuzu yok etmiyor. Ya zaten amacın mı buydu? Hayır değildi. Tamam bu sefer olur. Aha bozdu makineyi en son. Ya karpuzu ha şimdi hepsini geri sarıyorsun. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Like atıp abone olmayı ve bunu yani nasıl videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bay bay.